Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya ingin berbagi resep cara membuat ramuan obat batuk herbal alami. Ramuan herbal alami ini ampuh banget meredakan batuk dan gatal pada tenggorokan ya. Cara buatnya sangat mudah. Mau tahu prosesnya gimana? Yuk saksikan video ini sampai selesai. Oke, langsung aja. Bahan utamanya yaitu jeruk nipis. Jeruk nipis atau nama lain Citrus aurantifolia ini memiliki banyak kandungan yang baik untuk mengatasi permasalahan saluran pernapasan, termasuk batuk kering atau batuk berdahak ya. Jeruk nipis merupakan sumber vitamin C yang sangat tinggi dan bermanfaat banget bagi kesehatan tubuh. Langsung aja kita gunakan satu buah jeruk nipis aja.